Hello, sopite ho, nabonchauvin sun pha. Kei kahi le Tony Sangboi, YouTuber ti dam, actor nei ti diu ham kahi in. Jan hinga chun, sopinu, sopipau ti dam, sopinu ti dam, ama hi, amin hi Sofina Tungdim ahi in. Hijongle tuni kho a Thadou kampau a kahung kihou ding ahin na. Itobang mihem ham, chule ama mi pha ham, anatoh ipi ham, hoilai lai gam a che kha ham ti ho kahin sei hon ding ahin. Ka YouTube video jousen achaichan ve dingin kahin temin, ajat jat kahin seidoh diu ahin na. Hinge tuhin amasapen in, sopinu, sopipau, Sofina Tungdim introduction chu ngai tau tin. Hoilai a cheng ham, sopi jat hiu ham ti chu na ngai phot u hite. Hello guys, kei min chu hile Sofina Tungdim ahin. Ucha mi gup kahiuvin, pasal thum, numei thum kahiuvin, kanu le kapa dam laiyin, aban le kapenna kho hile Singheo ahin, tuletua hin Lamka Mission Veng a ka um e. Ok, kipa um e, tuhin aban chal kit tau tin na, Miss Sofina, namel jong hoi seh jengin, nasan thit thet jengin. Tuhin idang seilouvin question lut tau tin na. Sorry, simlhahna chu nei pan tau tin na. Kasei ma banga chun only one question kahin ti ahi in. Hiche question li le nga hin dong ho jong hin nopmo nasei uvin nang. Question li le nga dong ho chu khat khat ham bou kahin sei, kahin phonlhah ding ahin na. Amasapen in, Paominthang Boimin, 6840, a username. Ama question chu ahile, bro, numei ham, pasal ham, kahet nom e, ati e. Kei hi kahile, athengsel a sedan pasal kahin na, hijongle khun, ihin dan chu, ipi tisa ineo a pat a khu, numei hin dan a, kihing ahin, thisan a kon ahin na, athengsel nahet nom le, pasal kahi e, ahivanga chu, tuletua kahin dan chu, numei hin dan a kahin na hi. Wow, sopi Paominthang, na question chu answer hin petan, alhum jin jen jengin, Lunneo Kuki 3803, hiche hin sim dan ahi phot ing katin, Sikabo PUBG M416 kiti pa hin, classmate ho jong khuti ta, katha sei vale, ahivanga ipi kisei ding ham Pathen sem, Pathen sem che ihiu chu me, ati hi na, Sikabo PUBG kiti pa hin het kha ahi ding hi na. Chu question ka. A question sei chu na, ipi ni ga reply ding question ahi pon na, ka classmate chan khompi jong, hiti ahi tauve ti ahi na. Ipi tin reply ding ham ma chu. Kipa um e na, ipi ti sei ding ham, nang chu nan het, kei jong kan het kha mai thei na, classmate nati le, ahivanga chu kei chun koi pen ham ti kan het tapon na. Hijongle, ipi ti sei ding ham, kahina hi, hiti hi, ipi ti ham, nan kipapi na, nan pom jeh in kei jong kipa. Ana le, achom lama hin sei hin, namin jong chu Sikabo PUBG M1416 ati hin. Henge tuhin aban chal tau tin Boilin Hangsing. Itia kona Homot hi nahung ki, Homot hinkho hi nahung kipat ham, hin seipeh teitei o, please, jachat lou ten ti na, Boilin Hangsing. Tu ngai lou. Kei hi Homo kipatna hi ti dia um deh pon na. Kaneo a pat a hi kahin dan hi hiti ahin na. Aban le ipi ti sei ding ham, ineo lai a toh, tua ilet nunga ihin dan hi kibang bih lou na. Ajeh khu, khovel che dan toh na. Ihin dan hi kikhel ahin, kakipat kum ti dan jong aum pon hijongle kaneo a pat a kahin dan hi hiti ahi. Kipa um e, achom lama hin seitan, tuhin, DJ Gaming 9831, na question na kingai o, tah chapa nahi ham, tah chanu nahi ham, ha ha, hin sei o. Kei na, tuletua hi, tah chanu kahi tai, tah chapa hita lou, tah chanu a, achom lama. Kipa um e, ahoi mama jengin aban chal kit utin, Sangching Mama 3447. Ama thudoh ahile, hoilai kho hon hi ham, question. Kapenna kho ahile, Singheo, Sangaikot area. Kapenna kho. Tuletua ahivanga hi Lamka Mission Veng a ka um. Kapenna kho tahtah chu ahile Singheo na Sangaikot subdivision na. Kipa um e, tun aban chal pai kit utin, Chongneo 271, na question hi, achom mama jengin, ina ngai diu tai o, answer chu. Ronaldo or Messi, Chongneo thudoh. Kei hi always Messi. Ipi jeh a na ngaisang ham Messi chu? Messi khu na, ipi ti ham, keima ikhat dan a chu, ipi ti ham, ama chu pha kasa in na, akichep dan nal kasa in, a skill ho jong ipi jong kadei a. Ronaldo sanga in jong kangaisang jo e. Ana le, tuhin Jojoi Lupho na, Lupho. Sister, nang hi kah lah le pasal gay ho kahin hisah ji e. Henge, gay dinga khu nei gel thei he. Na, ajeh khu homo kahin na, ipi sei ding ham, pasal abang kah le pasal chu kidei tho na, ajeh khu na gel dan jong khu kho kasa poi, kagel them. Wow, anal lheh jengin, tuhin aban chal pai kit in tin, Lenkholal 11577. Homo nahi ipi na phatchom um am ti ahi na. Homo kahi hi aphatchom hi aum ti dang khu, ipi sei ding ham, akisei thei ji pon na, ajeh khu mihem hi ihin dan hi, ihin dan ahitan na, homo hi iphatchom ti dan chu um beh lou pi a, ajeh khu ihin dan khu ibonchauva mi jouse hi ihin dan a iphatchompi khu achom chet ahin na. Adih e, nahet them jeng ding katahsan in, tuhin Athang Haokip. Ama question chu hile, na kidatmo tho ji am nang le nang ti chu. Athenga sei dinga khu kakidatmo poi, ajeh khu ineo a pat a thisan a kon ahin. Thisan ahi, kan don. Wow, Lunpi. Lunpin ahin doh ahile, hiche hi seinom jong um maithei, anom khat le na seinom thi jong nahi maithei, na jachat jong hi maithei, ajongle tahchapa, tahchanu khat hina jal a nahin seidoh ding kakinem in, achom mama jengin question chu nati ja hin nang, ipi ham itile, Thagau lama na penthak tam ti chu Vaiphei pao ahin na. Thagau lama hi penthak, Thagau a na penthak tam? Lhagao langa khu sei dinga chu mi jouse khu apenthah pon na. Kei jong khu ipi sei ding, kei hi achom hin koi ti leng na, kei nan doh vangin mi jouse hi lhagao langa pengthah pon, aban le pastor ho jong example a, pastor hi vanga khu vangam lut teitei ding tina hilou, aban le mi jouse khu vangam lut ding tina jong hilou, lhagao le, athenga sei lhagao langa khu mi jouse khu pengthah nailou, in future na, kihelou, kipengthah maithei, kipengthah lou maithei. San he kasei nom. Anal e na, answer pe dan chu kei anal kasah e. Mi jouse pastor hihen lang, evangelist hihen lang, mi lham mi hijongle na, pengthah kiti Pathen toh eikikah ahin na. Henge tuhin D Boineng Haokip 8665 na question chu, nungah nu, aman question hi na. Bo nungah nu, na skin care routine hin seiyo. Kei hin na, skin care lam kamang lou. O, athenga sei dinga khu, Natural. Natural jong hi dih lou. Ama skin care ti lang khu lai, ipi sei ding ham, skin lam mong mong a na damdoi um ji a na. Kei chu lampang chu kamang lou, ahivanga chu makeup langa chu foundation ti ho vel, compact ti ho vel. Kaman ji na. Kaman ji. Apha e, kipa me, kiche mama jengin, Gugun Haokip. Ken kadoh nom chu, ipi dinga numei hi nom ham? Na question chu kakipah in, ahivanga kei hi, ipi sei ding ham, numei kahi nom jong ahi deh pon, ajeh khu ineo a pat a, ipen a pat a, thisan a kon ahi jeh a khu ihin dan hi ti ahi, ahi a. Hitin ahi, bana chu nang khat, alunglut na pa chu. Hiti ahin, ipi sei ding ham, mihem chu. Chu nangma kikah hita na Pathen toh. Kei toh Pathen kikah hita na, ipi sei ding ham, mihem chu ihina khu, hita pailhah thei hilou, direct a na. Mo pailhah thei talou. Mo pailhah thei hitalou. Kipa um e, tuhin Gugun Haokip na question chu answer ahin pe tan. Tuhin Telngohmang Minlal Haokip 4797, na bra size ipi ham? Bra size jong kanei pon. Hijongle kei hi, ipi sei ding, bra size jong kanei deh pon, hijongle bra kamu phot phot na, kei a kanei phot phot chu ka, kifit fit jeng. Akifit fit hi jeng, a size jong kave deh pon. Okay guys, kipa um in tuhin, lang in ngai mai thei hin na, athip thip lou um pon mo, very talented ahiuvin. Question khat kaga mo in, Nemnei kiti hin, Nemnei, 7 hours ago kiti tan, na favorite song hin sa o la nu, please, ati hin na, achom thei pen in, 30 second tabang hijongle ipi ham? Ka favorite song chu hile David Lian in asa na. Wow. Jou la, ipi sei ding ham, Thangvan Asi, chi ngai kasa. Ga chate boy, hung sa jo lo tam chik. A chorus lo kan sa. Henge, henge. Na ngai vo sopite ho, unique thek he ma o he. Thangvan asi hing tangin, ngainu mel mu lou nala, sot deu deu. Jan mang pen hing lengin, genthei kei lungmon na ding, in a sim thu hing lel in o ngai. Anal tave. Last chu anal ding sen, ken jong ka lungsung a tong kha, ka timul tho jap jeng a. In a sim thu hing lel in o ngai, ti chu na. Henge, Kelly Vaiphei 3174. Na question kan sim lha kit ding ahi tan. Ana kingai in nang. Makeup ipi products na ha ja pen em lomnu. Ritual ati, chuvang hi very nonsense ahi na. Kelly Vaiphei phatea mi doh ding ahile na, tabang a hou lou ding o. Hi ka ignore ding ahitan, ka seisah lou ding ahitan. Makeup ipi products na ja ji em lomnu nati chun ngale chun, abana na ga hap be hi anal pon na, very bad ahin. Hia chu aban hung chal tauving katin, Ningjoujam Haokip. Kei hi present mai na ta thu kan doh ji ahin na, na question ho ka vetsa jong ahi pon. Ahoi lou lou chu remove ka bol pe ahi jeng o. Ningjoujam Haokip, 1396. 12 hour ago. Sofina ST Chongloi toh Goa hung kit hon o. Nangni koma i um le kinui nui jeng ji. Kinui nui ji ni kichep man lou a ki um um jong missing you guys a lot. Chim man lou a. Oh. Mai thei chu. Sofina ST Chongloi toh Goa hung kit hon o. Nangni koma i um le kinui nui jeng ji ti chu na. Amin chu Ningjoujam Haokip. Ningjoujam ama, ipi sei ham, ama lang, ama ipi sei, ama pa sola khu sei thei na. Okay. Goa ka um pet lai tau khu, ama khu kihon ka het dan khu Joey ta ka kou na. Ama chu apha pha hin, i care jing u na. Ipi sei ding ham, mi pha hin na. U te bang. Neo, u banga i, anao ho banga i gel na, ei jong i u banga kigel, abana i loi hi kit. Neo keiho jong kei teng jong ka hung nom jing na hile upai um talou. Maybe khatvei i kimu thotho diu ania. Okay. Ningjoujam, na loinu nan sei chun na kipa ding ka tahsan in tun Chongsi tu. Ma kona question ngai kit taute. Tony Sangboi chun na chop ngap chat em, ti chapa kai. Ipi sei ding ham, honestly deu sei ding a kon na, Hahsa lou pi a kikiss chu na. A kikiss chu hahsa lou hi chu chun ama khu vacancy ong talou. Min cha jong nei ta a, jila kinei ta a, ei dinga khu chance um talou. Wow, wow. Dream J, The Dream Singsit 7141. Na question sim thang kate, adih lou pa man hin sei de hin. Hitia nom hi advantage and disadvantage hin sei o. Hitia ka um hi advantage hi, ipi ti sei ding ham, ka hina hi, ka kipah jing in na, nop ka sa jing in. Aban le, disadvantage a khu, mihem hina jal a hi, inkote, mihem, inkote, in gai jiuvin na, chu khu, sam, mi abang ka le, ei jong khu, kima ji tho na, kilunghang ji tho, chu lai chu na. Aphai, aphai, kipah behseh in tuin question nal tah khat ngaitha kit tau tin, Seikhogin Mate, 14 hours ago. Album a free choreography nei bolpeh o ti lang na nom dem. The Bling Host se chu Mela Talent Hunt a na lam kamu in na them thei uve. Seikhogin Mate. Choreography ti lang khu lam lampang na. Henge, um nan chu album a choreography bol ding in nen kou leng free in na nom dem ti chu. Choreography ti chu album a hi ding in tin, acting bol ding nai lou le. La hen nang ipi jong na, choreography mixing. Ipi ti sei ding ham, min kou le chu, of course, hung ya. Kipah e, sopi Seikhogin Mate, album a na kikou thei tai ti chu, keinin contact thei hi a. Tuin aban a che kit u hitin, Zokhankhual Gaming 3752, 14 hours ago, ama hin, en doh nom che hi le, che hi. Jun itin athah ham, Dinsan athah ham, Tousan athah ham, chibou kahet nom uve. Mipi lungkham na tah khat adin ama nal tah in donbut de. Jun khu athenga sei dinga, Tousa kathah na. Ipi ti sei ding ham, like example a khu, ijun khu aha so ting le hung khun. Kati, hung potdoh ji phat le hung khun katou teitei. Tousa kathah hi jun vang. Dinsa hilou. Honestly, hin ama hi lungtheng in na, jou jong asei pon, um chan asei hin na, dina chu na. Henge tu hin i ngai tauvin, Austin Mate 2847. Na question chu, Sophia, Robert Jangkholam YouTube a mukbang bol ji pa khun nan crush e, ipi na gel em? Kipa um e in crush le, kei crush ana seipeh o, amel mu hih jong le, ka kipa e. Wow, wow. Tun Thanglien Haokip. Tun na question ga sim tha tang katin. Numei itobang na dei em, eiho eimi Kuki lah numei koi na dei pen em, Ruth Tungdim khu na dei lou ham? Dei lama tia chu, ipi ti sei ding ham, like actress lang na. Just dei ti jeng hin na. Ama hin pasal a na gel a hin, hiong na khat answer ga pen nang. Friendly deu a na. Numei itobang na dei em, eimi Kuki lah a. Ti chu, numei koi na dei pen em, Ruth Tungdim khu na dei em? Kei chu friendly langa khu sei dinga chu, Ruth Tungdim khu tule tua khu gollhang ho ngolpi pen ahin na. Ka phong hon jong kibang hon in, amang chu ka ngaisang thong ni jong le khun, kei khun, hoi ka sa pi ham, ka ngaisang chu hi le, Nianghoikim Khongsai tai. Wow, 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 choreographer nu kana. Actress lam, kam. Lam jong thiam ka sa in, aba le ama khu, i actress jong hi kit na le. Aba le album neo cha thon ama chu Nianghoikim Khongsai khu kei khu ka ngaisa, ka ngaisang pen e. Wow, Miss Nianghoikim, actress cum choreographer, dancer jong ahin, ama hi ken jong ka ngaisang mama jing in na, multi talented ahin. Tun abana che kit tau tin, Mang Bros Tangpa, Bible na sim kha em? Of course, sim kha e, i hi ti banga khu, Pathen lang khu, kihat hi jong le, Bible khu, achang chang a kisim ji tho chu. Mihem hina jal a khun na. Okay, kipa men tun Lunkai Kam Haokip 90. Ama question chu na kisil phat le, iti na kisil ji em, pasal ham, pasal numei, pasal kisil ham, kisil ham, numei sil ham, kisil ji em ti. Ka kisil phat le chu, oversize songkhor ka ki-ah ji na. Mi la kisil jong le, aba le bathroom a kisil jong le, songkhor oversize ka kisil ji in half pant, ka kichen ji in half pant toh hi, hichi teni toh kisil ji. Nal behseh jeng e, answer pe chu chom thet jeng in. Tuhin mi min mate a kon sim lha kit tau tin. Sofina na mel ahoi in na figure jong ka dei e. Hung machal jeng in. Ken kan dot nom chu ahile, numei a na hung pen lou hi na lunghang ji em? Tua abana sei teni khu ka kipah in, numei a ka hung pen lou hi, ipi ti sei ding ham. Ka lunghang, ka lung chu ahang deh poi na ajeh khu, i hina khu, i hina hi jeng in na. Hichi tan hi ka sei nom. Ka lung chu hang deh lou. Okay. Pathen pipi ti di ta hi, la i, kei toh Pathen kikah hi ta in tin na. Numei a ka pen jong ka da lou, pasal a ka pen jong ka da lou. Na hi nom man na hi na. Ka hi jeng. Okay, tuhin het kha khat hin tin ma Esther Zo Singson kitin. Samu, na na hoi deu deu ta dan. Nang kang mu le i kho ngai hoi ei. Na u ngai len hi ngei, nang thei na lai ei. Ngai len. U ngai len, na u ngai len. Esther Zo. Oh. I know. Kang thei mama. Kipa hoi a. Lhingngaineng Baite. Ama question chu hile, na hinkho man dan hi na lunglhai mong mong a nam sopi? Mihem hina jal a chu lunghei phat um in tin, ipi ti sei ding ham, lunghei lou phat um tho na, ajeh khu mihem hina jal a khu, i abrang ka le, i lunghang ji, i dana jong um ji, i kipana jong um ji. Lhaset ni um. It depends on the, ipi ham, ahun le ni dungjui a khu na. Um ji chu. Ginsit lhou question kan sei kit e hin, ji dinga hi itobang na dei em, chule ama chu pasal or numei hoi chi jo? Athenga sei dinga ji vang, ka sei ma banga khu ji vang ka nei lou ding na, anei di jong lang vang chu, example a khu pasal, ahivanga chu, ipi sei dinga, pasal kati vanga khu, pasal ho khun i dei lou na, i dei lou mai thei chu, ajeh khu mihem hi kibang lou jeh a khu na, hijongle kei vang athenga sei ding khu pasal ka nei lou di. Ji ka nei lou di. Oh my God, so sad. Tua tu sei chu sopite ho, lungnat um val reng in ahinla, ama kigel lha ahi tan na, mihem lungchang chu chapang cha hi jongle, alunggel ipi ham kisei thei lou hin na, asung lam kimu lou, ati mu le tho jeng mai thei, lam khat a kipana adim jing jeh a chu ji nei hi jong lang kho poi ti hi mai thei hin, tuhin Ginsit lhou. I dong tauvin. Tuhin Momon Haokip. Chong ha mel se in. Period na nei teng na ha chol ji em? Ipi ti sei ding ham. Mon Haokip. Period vang, numei tah tah kihilou jeh a khu period vang kinei lou na, atheng sela sei ding a khu. Hijongle question doh khu, ka gel khel poi na, hijongle, ipi ti sei ding ham, hiche lam question lampang chu na, kei hi jongleng, kei hi jongleng, midang hi jongle khun, doh da le chun ka nom hi ajeh khu, numei, kinoise na langa khu, kei chun kinoise langa khu, ka la dih pon na, kan understand hi jongle khun, midang na het lou, na het kha lou ho khu na dong le chun, hitia khu, i thil khat, thil phalou hung lang mai thei ahin na. Kei vang, pasal chu, ka pen na hi, ka penpi hi pasal a pen ka hin, hijongle ka hin dan hi ka neo pra khu, numei hin dan a hin ka hin, ahivang a khu, period lampang chu numei tah tah kihilou jeh a khu, numei nao bu kinei lou. Numei hin dan a hin vang a khu, period lampang chu kinei lou. Tenga sei dong khu. Tua sei chu dong kidoh lou ding chabang thu a ti hem. Ahin dan het tho ahin na. Khaile, Bekson. At first, I thought it was a boy. Haha. Henge, henge. Sei nom am? Min Lot Jem, sopi nanu napa chule nangailu jousen, hitia nakisah jeng hi najahda diu kagingchan. Ahile hitia naum hi nakipana chamkim ji mong mong hinam? Henge, inu le pa chun mihem hina jal a khu in gai jiu na, ipi pi an sei jiu hijongle khun, amahon khu eihin dan khu jahcha diu na, kahethem in na. Ajeh khu inu le pa ipenna, inu le pa aban le i unau chu compulsory khu jahcha di kihe mong hita chu. Hijongle ipi ham, ei khu eihin dan hitan, kikhel thei lai hipon, ipi ham eihin dan hi, hitia pailhah thei hilou na. Jing le kei kahin, hitia kahin tete, pasal hin dan a kahin tete ti thei lou ahin. Aban le question last na khu ipi tai? Hitia naum hi nakipana chamkim ji mong hinam? Chamkim dih lou, athenga sei dinga khu. Ikipa phat um, ilunghei lou phat um, ida phat um. Le chan na kasei na. Okay, Senpu Kipgen in, naji nei ding teng kei toh kicheng hite na. Henge, henge, nang nanop phat, nang nanop pou le. Aban in Lalgou Mate, kin kadoh nom chu, napasal chanpi la hi tho, hamdan helou ho khu. Navon suh a kivetlhahpi di, navon suhna kivetlhahpi di ti lunggel jong um ji tho em? Ale napasal mo behseh jeh a kingaisetna nanei a, nalampi nakhel ham, na inkote koma namin khelna dinga nakiphin kha ta em, nasopi numei ho toh ding nakisem ho kha uvem? Hichan hin dong mai tange, kadoh nom jouse kidong le hin hol get in nati. Abul a khun ha. Napasal chanpi ho na. Hamdan phalou ho khu navon sut lhah a, nakivetlhahpi nom ji em? Pasal le pasal kidel lungchang naput kha em ti? Pasal le pasal lungchang kidel vang kaput kha pon na, asam a thing di. Kalungchang a um e ajeh khu. Ipi ti sei ding ham. Hitia khu min in sei ji phat le khun lai, abang kha le ilungneo ji tho na. Kingaisa ji tho. Ahivanga khu kho kasa pon, mihem hina jal a khu tani sei thei u ahin na. Hijongle khun, asam a chu kathing nom a kei chun. Lalgou Mate, question aban a chun, na inkote koma namin khelna dinga nakiphin kha tam? Hilai kahin dan lampang a khu kamin khel di vang ka inkote koma kakiphin kha lou. Ahivanga khu lai i privacy ana, thil langa khu kakiphin kha tho. Ahivanga khu kahin dan lampang a khu kamin kakhel di dan khu kasei kha lou. Aban chal tau tin chu question nga lang hin ni kahin doh chu phatan tin. He, Hakimnu Touthang, ipi lunggel nanei a hitia naum jeng ham, Sophie? Ipi lunggel jong kanei deh pon na, ineo a pat a thisan a kon ahin na, ei jong iba kilo thei lou ahin na. Mangkeng, numei jin anei jouse, nanei hitam nangin? No, of course not. Kinei lou e, ajeh khu surgery khu, ipi ti sei ding ham. Ei lungdei te panga kibol thei lou na. I privacy part khu, ipi ti ham, jumo ham tale na. I privacy part khu kikhel di chu, ipi ti sei ham, sum jong apoimo in, aban le khun gim jong gim nei kasa in na, kahi ti banga khu surgery lampang khu kalunga um dih lou. Aban le numei nei jouse jong kanei chu kanei lou. Aphai e, kipa me, alungtheng sel in na, ahin seidoh jeng in. Sangsang Kuki, namedu pen ipi ham, chule hoilai gam nache nom pen em vannoi a? Vannoi a kache nom pen, Thailand a kache nom. Namedu pen ipi ham? Kamedu pen jong aum deh pon, hijongle thinglhang me langa sei dingin, an kampoh kadu e. An kampoh, wow, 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 kei jong kadu e. Hahao Khongsai question chu, surgery kibol in ken ima jouse podoh nange ti lang nanom dem? Ipi ti sei ham, natoh di, natohdoh di pho le na, nathil sei hi na. Ipi ti sei ham. Atah hi na. Atah hi na le vang chu. Kanom e. Okay, a ready sa kahi. Wow, Hahao Khongsai, na question chu answer hin petan na, na ki ready o, sum la crore khat nahol o. Anjali 14437 hin. Anjali na question hi, ju nadon ji em ati hi. Of course, ju chu ipi ti sei ding ham, once a blue moon a khu, iloi te toh party, birthday ti vel a khu, once a blue moon a kidon ji tho, mihem hina jal a chu na. Kaging, hilai chan e kasei nom. Okay, okay. Koi chu theng di ham na, theng pen a seina e, ong. Mimin K Sai Kuki kiti pa hin, dongma dinga ipi tobang ho hinkho mang ho khu nadei em, nalunggel hin sei, hin jep lha o. Numei or pasal? Lai pasal langa khu sei dinga khu na, dongma dinga kadei chu ahile, sang ding na, aban le khun, ipi ti sei ding ham, Ahin dan chu hoi ding. Khoh lou, once upon a ju don ta ve ta. Khoh lou, hi jong le khun. Ama chu mel hoi ding, sang ding, kivon dan thiam ding, singtho ding, unique ding. Okay, Mimin Haokip. Tang nalai ding. Tang nalai ding. Tang ding. Oh, white. White hi nalai ding. Okay, ama hin mi ngou dei ti hedoh tauvin na. Tun Mimin Haokip. Na future a hi minu nahi ding ham, mipa nahi ding ham mo? Ama question abul langa kasei banga khun a. Ji kanei lou ding kati hi, kati ahin. Ipi jeh ham, minu kahi ding ham, mipa kahi ding ham, hung kisei thei lou na, ajeh khu, i future le ipi hung kiti ding ham, like example a, ji nei ding kihi jong le, ji nei masang a kithi ding ham, na kihe lou. Ipi boina kitoh ding ham kihe lou hin, minu kahi ding ham, mipa kahi ding ham vang kasei thei poi kei jong. Okay. Pathen khut a um ahi, hiche lampang chu. Mi jouse Pathen khut a ngap lha hin, tun Lalboi Doungel, pasal or numei, andol pen, which one do you prefer? Athenga sei dinga chu hile, numei underwear ka prefer a. Wow, wow, wow. Numei underpant prefer jo ahi. Oh, alou thei lou hi na, numei lungchang pu chun numei underpant dei ding mong ahin. Hethem u tin, Naotum Tum. Numei nahim, pasal nahim, boi, nong kisei chet thei dem ati hin na. Chu chu, ajo asei hong hetauvin, Henminsang Haokip. Are you boys or girl chang akibang bang kit in. Thomas Mantuang Kuki Zo. Sofina, keima Thomas Mantuang Kuki Zo, nei het em? Henge kan het mama. Kho jong ikibang lhonin, houbung jong ikibang lhonin, aban le ka inveng pa nahi kit e. Ka ngaisang pen nang nahi e. Wow, wow, Minlen Ngaite. Kum ijat nahi ham, dongma nanei hitam? Ka kum chu tukum a hi 20 running kahin, ahivanga khu ka birthday lhung nai jo, alhung nai lou jeh in tukum, tu le tua hi 19 kahi na, 19 kahi e. Wow, hun chen na, nunga hin nang gollhang jong la hoi lai ta hin, tun Aneng Khongsai in ahin sei in, ahin dong in, lungset um mama ding in question hi man nal tan sei ding kiniam uvin, na hinkhoa na thanopna pen le na lhasetna pen hin sei o. Ka hinkhoa ka thanopna pen, ti ding a khu ka hi dih pon na, hijongle khun ka thanopna pen chu hile, i loi le pai ho toh na, i lai, any park na, lam kho sunga park i hau vin na, pot khom ding, i hita gari alen hilou, aneo, two wheels ho khu. Huchi ho toh pot bom ding in tin, video la ding, aban le khu net he ipi ipi kasep ding na. Huchi ho khu loi ho toh ride a pe ding khu ka thanopna pen ahin, aban le khat chu ipi tai. Kati na lhasetna pen hin sei o ti chu. Ka lhasetna pen chu ahile, abang kah le min hita i hin dan hi an seisetna. Ipi ipi i an sei phat le khun aban le i insung miten ipi ipi alunghang phat le khun ama te ajah cha an sei ji hin tin na. Huchi phat le khun. Hichi ahi ka lhaset ji. Henge a insung miten ahilou le ahin dan ho, ahin dem teng le ama lhase ji dan hi. O, chu na dem ji tapou te. Henga in ahin doh ahile, henga Sofina ken kan doh nom chu ahile, tu le tua na kingaipi pa min hin sei o. Neo ken tu le tua dongma ka nei lou o. Avangse lheh jeng in adong nu chu ama hi gollhang ho dinga vacancy hi o. Eimi tangpa. Chu sei dang katin Sang Khongsai na jol leng na nom dem? Mipi te sa thenga, nin jol jong aging chapon. Ai pi te sa numei jong, numei tah tah jong kihi pon. Nin jol jong aging chapon hijongle khun. Nin jol le ka nom jong ka nom maithei, ka nom jong ka nom lou maithei kihi lou na. All Me Go Gangte 701. Na phat mantam pen koi dinga na pe ji am? Ka phat mantam pen. Na insung mite dinga na pe em, na dongmapa dinga na pe em, na loi na gol ho toh kivopna phat na pe em? Ka phat mantam pen hi, ma kisei thei pon na, abang a khu atam jo khu. Le time na hop tua na val le ji ham? Time ka hop ji ti ta hi. Insunga tum hi in tin, loi a tum hi, ahivang khu, atam jo, loi a ka pe. Loi ho toh kimutona phat na pe na. Kimutona phat ka pe, loi ho toh pot khom khu. Henge mihem hin ajal a chu midang dang kibang lou hin, abang bang chu insung thil boipi a kisaboi, abang bang chu anaonu, anaopa, aupa a dinga kipe, abang bang chu anu a dinga kipe, abang bang chu houlim a kipe. Mihem kibang pouvin ama hin aloi le gol ho toh kimuna phat ape ji hi atam jo. Tuhin Lalsonson tak in asei hi. Pathen in la doi penpen khat gen in hung ti le bang la gen dem, Vaiphei pao na he nam? Can I translate? Ka het na chu ta. And why ti hi na. Pathen in na doi penpen khat hin sei in ti le ipi na sei dem ti. And why? Pathen in kadei pen pen an. Sorry, amin chu Lalsonson tak chu, ahin dong pa. Kadei pen pen jong kahe deh pon na. Ipi sei ding ham, kadei pen pen chu ahile, insung na, insung kimtah a na, kipah khom tah le insung nom tah umkhom ding le, umkhom ding aban le ipi sei ham. Insung ho toh hilai a, kathil sei toh kitoh na. Boilou, boilou, sei ta. Nadei pen pen ti chu Pathen in leiset chunga nadei khat um le chu la, ti chu hin sei in ti ta le ipi nasei dong. Insung mi ho toh nom tah a um theina ding a na. Um theina ding na, huchi chu kadei pen ahi, leiset chunga. Insung mi ho toh kitoh tah a um theina ding ti Pathen koma nasei ding na, hin sei, nen dong ta le Pathen in. Aphai e, kipah e, Boinu ji kiti, nahoi je sis, film ijat natho kha hitam, chule kingaipi ijat nanei kha tam, lungset in kahe nom e ti. Film vang katho kha pon na, ahivanga khu album khat a chu kapang kha, Jong Hala na. Huchi a khu kapang kha hin, Doma X ati ham. X ta ve ta na. Doma, iti sei ding ham. Athing thing a sei ding a khu X khat bou kanei kha. Okay, okay. Tun, Haokhokip ati na ama hin. Pasal hi a numei banga nom in Pathen alunglhai na dem, nalunggel hin seiyo, keima Haoneo from Kukiland. Huchi khu, ihin dan hi, ineo a para hin na, huchi khu, ipi sei ding ham, kei jong kasei thei pon, hijongle, kei toh Pathen kikal ahi tai, huchi chu, alunghei le lunghei lou. Akhuti le sopite ho, question ho chu hichan chu tan tin, dong leng na kibang atam val jeh hin, ipi hile ama hi, mi nom tah mi phatah hin na, hoilai mun hijongle namu mu na. Hello, hi, ti lou chu nen ho jeng deu hin ama hin dan hin na, isopi pau, isopi nu Sofina hi, adeh a kei a dingin apha thei uvin na. Phat jeh ban taru kahin bol ngai pon, mabana ipi hung lhun diu kihel lou hin mo tabang he. Hia chu, mipi hon lungset tah in nagel khel ji hiuvin, nang adei pen u ipi ham, achi nom nau achisa ding mi ham chan neo a puna ilunglutna, alunglutna chi chu amaho bou ahiuvin na, eiho hile kha thep ding idei uvin, actor minthang ding idei uvin, singer ding idei uvin na, hijongle mi het akihi jou pon. Amahon alungdei tah u hi tua chipi u ahin na, Pathen toh amaho kikah ahitan chu. Nalungdei tah na long tua nom chan hi na. Enge, naki-oi mong mong na am? Ti dan chu. Nahinkho man dan nahi, nakipachat tho vem? Kipa tho, kipa chu kipa tho. Akhuti, apha e, kipa me, ningkum boi a hung kipa na hi na neo. Hoilai gam ma nahung jam ham, nathu kana jajam in na. Ajam jong kahi deh pon na. Ipi san in ha khat insung hahsat jeh a khu kipot tho ahin na. Kagam pha ho khu hile. Chennai jong kapha kha in na. Ahivang kasot um lou, Bangalore jong kapha kha in, aban le kasot umna chu le Goa, aban le kahung kile lama chu le Guwahati a 2 weeks tabang kan um. Okay. Gamdang a um chu ipi hahsa nasah pen ham gasei te chomlam in. Gamdang a um khu hahsa pen chu hile, aneh le chah jong hahsa in na. Ei Manipur langa kan kan um talou neh le chah jong, aban le khun, mi hin dan tong, ei hin dan kibang talou na. Aban le, Kolte toh um bom jong hahsa na. Sum jong hahsa. Itoh lou la kimu lou. Itoh lou la kimu lou. Ipi sei ding ham, inatohna lai, iti nop mo na, idam mo thim le. One day tabang khu i off le, ajing nia khu kipha hih jong le khun, i kon kit ngai tite na, ahilou le. Manager lunghang jin, ahivanga in langa khu, inu le pa anga, nom tah a na, idei na, ilenga, nu le pa koma ima, ithil neh chu anom pen e. Gamdang nache sunga nom nasahna pen ipi ham? Gamdang kache sunga nom kasahna pen amun na. Iti dan chu bu le men ne hen nang club ma nache na hen nang noi ho naruk na ho jong le nom nasahna pen khat hung sei o. Amun nom kasah chu hile Goa nom kasa pen na, ipi pi hijongle le Goa khu amun khu anom in, aban le eiho thinglhang mi ho ding khu, khun ding ahoi in na. Ajeh khu ipi sei ding ham, hita khu, city beh lou na, changkang beh lou hin tin, ei Manipur lang ho kivon dan tong khu kibang thim in tin na. Okay. Aban le khun night club langa para chu hile, ikhat, Bangalore la, No Limits, ei North East lang te, i night club a khu, huchi khu nom kasa e. Alungthim atheng in na, night club a che thu ngan sei, neo khat ga dong be kit lou, night club a nache uva chu ipi nabol uvem, lungthim theng thei long sei, nang Pathen cha khat ihiuvin, ibon uva na, jao na jao louvin. Night club a ipi nabol ham, eimi nungah namu am nache a chu? Night club a chu na, eimi nungah chu compulsory um di hesa in na kamu thou vin aban le, i Kol ho jong aum in, Meitei ho jong kamu thou e. Ajeh khu no limit sa hin na, ei North East lang side sese khu lai khu kiche thei. Okay. Kei het dan a chu pasal ho khu hile 500 kila hile kilom, ahivang a khu numei ho khu le free, ahivang a. Keiho tabang bang ti ta chu na, keiho tabang bang chu hile, trans a igel uvin tin free a kalut jiu na. I, athing sela sela khu free drinks jong kimu ji na, i trans a khu. I sei ding a, lai, i lai chan. Kipa ume, free drinks jong kimu ahi, night club a chu chila sia sei hipon, ijakai in seidoh tan kipa umin. Hijongle night club kiti eiho Kuki chate dinga mo chi chi thei hipon, limit het ngai in na. Tua kaga seinom kit ahile, Pongneng toh ichan a naki close u nam nangni hi adam lai a? Pongneng toh kakihetna jong khu, kei khu kakihet masanga khu amaho khu, loi ho min ka mention ding chu. SD Chongloi, Rasi, aban a Kelin na, aban le, Pongneng mi li hiu, amaho chu hung kiphut masa u na, Blinks, hung kiphut masa u, chu khu kakihet masang sa khu kana ngaisang in na. Kana ngaisang in hilai a, public ground a, ipi tai, ipi festival. Mela ham? Mela hilou, public ground a, ipi festival ham o khat a hung a ba khu, Sangboi, na ta. Sangboi Zou. Sangboi Zou, kaloipa, kaloipa, ti ta ka, kaloipa ti jeng tang e. Ama chu, ama toh kihe ahin, ajeh khu ama jeng a kihet hon ahin na. Amaho toh pot bom ding hung kisei uvin aban le, lai public ground hanga colony lut phina khu, an kou uvin amaho hung uvin lai khu kihet. 2000 ijat tai mo. A 2000 kahet tapon. Okay. Aban hilai pa kan kihet u na. Talent hunt lai ba ko kan lam bom jiuvin, aban kah le, night i concert program chom chom ana che jiu. Kache jiu, kalam bom jiu. Kapot khom jiu. Mo, ana kingai mong mong hiuvin ha seisai da jong atin. Pongneng chu mi phatah ahin, loi ho dinga jong ngai um pen tah khat ahitan na. Ipi hile, Lamka khosunga hi sum le pai ipi lang panga nalo jiem tu dinmun a? Tu dinmun a hi sum le pai lona lampang khu hile, mi nung kajui jin na, decoration lai marriage or send off a khu, Tuibung a, veng ama ung usei ko kiti pa na. Ama khu, aman ikou ji phat le kajui jin na, send off, decoration a kache jin aban le khun, LM ham o khat, Kamnou veng a, i catering, palang khu kache ji. Sa sum nalo jiu na. Ol jalum phat le kache ji, lai. Sopite ho, amaho fel a fel um thim man lou hiuvin na. Thingpen a kisei le Lamka langa hitabang a transgender ho ti jeng taute, amaho um thim man lou, sum kivat kha lou hiuvin na. Hiche got lang hon nakihetpi jong na, na treat ding diu mo hin. Sum podoh doh jeng. Henge ipi hile, Lamka sunga koi nangai pen am, mi min khat gasei o. Ti dan chu koi nangai. Koi nangai pen am, dongma lang hilou na. Best friend tah tah koi tah tah. Best friend lang panga khu na. Doi kahao in na. Hijeh le khun kangai dehset chu hile mi thum aum e. Seita, seita, gangchel chel. Best friend lang panga khu, Alphonsa Mantong na, ka childhood bestie nu ahin, aban le, M Kimi, Kimi Manchung na, tua kuma khu Hyderabad a um ama toh, aban le Delhi a um Sangboi Zou. Amaho thum kangai dehset. Okay. Thinglhang mela lai ipi men du pen am? Kaseisa banga khu an kam po. Malcha mela ipi malcha men du pen? Jongha. Kamu ye jongha vang chu. Henge kipa me ipi le. Kuki actor actress la koi nangaisang pen am gasei, numei khat pasal khat. Kuki actor langa khu Umangcha Gangte kangaisang. Wow. Actress? Actress la khu, dancer jong kasei, dancer jong kati Kim chu na. I Ninghoikim Khongsai khu. Ama hi. Kipa me Mangcha and Ninghoikim kan mention hane na ve hon in lang ipi hile guys. I kihou nau chu sot thim tan anom mama jeng in hijongle ama mel ve lou chu lungset um tah fresh thet jeng hi na. Alo la pa lai chin le la ngou vai poi pum changa ngou vai ho ma mi ngou mong mong he. Goa ang kache tai phala sila na. Vannoi leiset a nangaisang pen nasei ta na, na gam chin anom jong. Okay, aphai ipi le tu chung gal a hi boina ho hin, nangho society transgender ho hin ipi lang panga pan nala uvem ahilou le, pan nalou a taona lang jo pan nala u ham, sum le pai a napanpi u ham, an hon me hon an kapan kha am? I, kabon ba khu kibah lou na. Ahivanga khu gampam kache masang jeh a khu, volunteer ho kisa pat pat a khu, keiho veng hing ta Lamka ang khu bu hon a, volunteer te ho bu hon a ang khu kache na. Kaga pang in tin aban le, ikhat, ipi school tai, a school min kahe tapon, Thangkhal te, i, Ngoiphai ham? Ngoiphai hilou, hilai Lamka mama hi chu. Oh. Thangkhal, Baptist Church. Thangkhal gollhang ho na, amaho bu hon a ang khu kache na, Sangboi Zou toh, kaloi numei khat toh na, kei kache in aban le khun, Tu hi, hiche gal um hi, mihem hina jal a bale khu genthei kihi jin na, mi banga khu, hita sum le pai a khu kipang jou lou ihin na. Hijou le khun ibol thei sunsun pen taona na, taona, ka inkote ahin, ka u ka nao hin, koi koi hijou le khun, kabol thei pen a khu kana pan, kana pan. Taona. Pen a pen chu taona pen, taona a kapang e. Asei chun hethem pen a, kabol thei pen chu genthei kihi jin sum le pai a kapan jou lou vang uva, ka inko uva taona kapan jing uve ti ahi o, kipa um behseh jengin, asi Chongloi, Pongneng, sorry, Sofina. Melhoi val jeh ham kong ka nervous teng na. Ipi le, Kuki film album ho a pan nalah nom tho ji vem nalunggel uva? Ipi dan chu pan nalah nom. Napan nom ji tho vem? Ya, pang nom tho e a. Ajeh khu a tho ho ti di ham director ho khun, in ko na, in ngai, in support, in ko le in ko le, ready sa. Na, chu compulsory a khu pang nom tho e a. Umdan hi in hetdoh lou vang uva, acting nang lunglut hi uva mo. Na, tamjo, 99% acting a hinkho aman nom u. Eiho hin society u toh kitoh poi mo, dinmun hi iti ji uva, i pho pho ji lou. Ja a cha kisa uva, thip chana um ji uva, lungset um tah ahiuvin. Tua hi, gamtum ijakai hin mu teng lou mo, ding ang themkhat chang gom tho ding ahin, kivahna thei diu hin, nang acting lampang jong le. Nge Bollywood favorite actress? Bollywood langa khu ka ngaisang jong aum dih pon. South? Um deh lou. Hollywood? Um poi, imacha um lou. Hollywood chu English te ta chu. Ka ngaisang um lou. Okay, movie lang na interest lou tina chu na. Okay, ahivang a chu Kuki-Wood na support na em le? Ka support jing. 100%. Ale, eimi film lui lang ho na het lou din doh da tang katin, ajat jat entertainment lang ho hem. Ale, Thadou film lui na vet kha, ipi ham na vet masat pen? Ipi la tai, ikhat. Tang ka het. Het ta lou na. Okay, amaho hi alhoh uva film jong cheng deh lou hin, kei vang chu min ei dong, tua ka neo uva pat ka vet ho ka het soh kei hin na. Akhuti la Korean actor, actress ho na ngaisang kom? Korean actor, actress ho khu amin u ka het lou. Ka ngaisang chu tam khat bou bou hi lou. Okay. Indian ten bou helou chu ta Korean ten het ding ham na. Kipa um tho tho pen. Henge movie toh kisai hi behseh pon ama hin dan hi. Just normal thana hing mi ahin. ST Chongloi thusei them in, ama thusei them cheh kit in ajeh chu lungset um tah thu asei doh in kipa um mama jing in aban ban a ina vet diu ahin. Jong la koiman in dem lou diu, ipi dinga homo tu da promote na bol ham ti lou diu, chu jeng ngai pei um ji lou hin, a mihem khat hin jal a. Net them ding diu ka tahsan e, ijakai hi. O, ka suhkhel lou, ka seikhel lou, ama le ngaidam uvin lang, video vechai jouse chunga kipa thu kahin sei in. Sorry, na ga sei be nom em, themkhat, i nam volunteer ho dinga kam khat kam ni na lunggel na ga share nom em? Pan ha la uvin he o i nam volunteer te langa khu ka sei nom chu le na. Nangho jal a, hilai a Lamka khosunga hi nom tah a na. Good. Lungmong tah a ki um thei ahin na. Henge na genthei diu ka he in na. Aban le khun. Keiho asunga um ho banga khu mi jong na du bang u na neh thei lou ding chu ka he in, lai, ka he dan in dal bou bou na, video a khu a jep jep ka mu jin na, har khat jep jep dal me bou neh ding chu ka he in hi jong le khun pi se dam, kipa um lheh in ha pan ha line hin la vin lang, nangho jal a khu ta nom tah ki um thei ahin, keihon, ka bol thei pen u taona khu kan geldoh jing ding ahin na. Aban le keiho banga khu nom tah na leng thei lou jong ka he in na. Hijong le chu lampang khu leng ding lampang la nopsa ding khu gelkhoh lou a na. Gam toh mun dinga. I gam mun a dinga khu na. I gam ngailutna jal a khu volunteer na hung pan a khu nahon, la khu frontline langa khu genthei goju dai, goju jong le na. Daikai jong le. Daikai jong le. Genthei tah a na. Hello, nung pang jing un. Hello, hin pang in lang, kipa um in. Pathen nompi tau hen. Pathen nangho na umpi jing tau hen. Sei thei lou sasa sei hin na, ama jou ho hin hethem u ta o, Thadou pau chu chin lhangpi a he jong le, kipa thu asei got pen chu volunteer hon na ngaidoh teng lou. Nangho, ti sei dam pachatna thu ahin sei hi o, thu chu goli daikai jong le lungtha lou in gam tum imu kahse uva pang jing jing uvin ti hi o. Henge kipa um e, aloi agol ho hen nang, question bol ho jong le ka doh lou hong ni ngaidam uvin nang, koima lunghan nam lou diu. Ha? Omaneo. Achule asopi asanggam ho jouse, anu neo te, apu te, apa te ho jouse, na koiman na gelset lou diu. Henge, Kukiland, Zoland, imu kahse uva, i umna cheh uvin kigeldoh jing u te. Na sei nom em? Um e a. Ka sei nom chu hile na. Ka chan khompi na. Ka hin na. Lai, hung khang len di ho koma. Thil sei nom khat ka nei ajeh khu, ipi sei ding ham ama. Ka chan khompi chapang neo ho na, keiho tabang a hung ho khu, min na seiset na, min na dem jong le, Imachan gel hih uvin lang, kingaise hih uvin lang. Inkote chun compulsory a khu in gai diu hi kihesa hi ajeh khu. Ama khu mi hina jal a khu mi mai a khu lungha, ipi sam, jachat u hin na. Chu khu nao khun, chu khu nan gel them diu. Hoitah nan kipoh diu. Aban le, iti chan a, na inkote chan nan gai min hin dem jongle khun na career khu na, career phatah hin ki focus uvin lang. Eiho, homo ho a dinga khu, ipi sam, i career lam khu i focus khu ahoi pen in na, like, designer na, ahilou le, makeup artist, something ho khu, chi ho khu, atam in na, chi ho khu, na lunglut thei a, hin lunglut uvin lang na. Aban le hilai chan hi kasei na. Career focus uvin ti hi, hung khanglen doh, amaho tabang a, homo hi nom ho chun, phatah chan nanu napa thu ngai uvin lang. Ahithei chan a vang chu homo lunggel na put got lou diu, i nampi uva hi choi tamsah got lou diu. Ipi jong na kipah um e, kahung kihoulim hon chan ding ta, sopite ho jouse, vechai jouse. Pa thu kan phong e.